السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ یہ جو آپ ڈسپلے میں دیکھ رہا ہے ویڈیو میں، یہ بچی اور بچہ، یہ دونوں کل سے لاپتہ ہے۔ اگر آپ لوگ ان کو دیکھا ہے، یہ جو کانٹیکٹ نمبر ہے، اس میں رابطہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ وبرکاتہ۔ Ar zedún niki añárar video gún sór, zedún báiyain de, onoráre ekkán request óiye de, onorá video wa bec bec share goríba. Kiyólla yián hoilé, e ziín niki onorá dehóra, morotfua uggúa, maiyafua uggúa, ze maiyafua wa haliyaloti, maiyafua loi morotfua dunúa báiboin, haliyaloti Háidarabadottún lapata óigiyoi, tuai nofar. E hotálla onorár hañsé ekkán request, onorá zodi e báiboin dunúzonoré zodi deikkó eén hoódde óito gile, onorá nice zibá niki nombor asé ya, contact nombor, íbar mazé onorá mehérbani goríyoré contact gorí faribá. Ar íbar zibár nam Muhammad Suhél, India Háidarabador mazé táke, íbar Arkanor woton óiye de Cáh Bazaror, ar fuainnún haliyaloti añzi giyói, hoçé giyói. Yíanolla onorá báiyain de bec bec video waré share goríba. Kiyólla hoilé aziya nizor bafúa maúa hon hálotor mazé zindigi guzarer, ek ek minit, ek ek second zargói de iín hondilla gorí haliyattún aijjó maa bafe hána uddú no há. E hotálla onorá báiyain please video waré endilla share goró, endilla share goró, kiyólla hoilé suafor niyote share goró. Onorár uggúa share or zoriya zodi baf maye zodi fuainnún faiyé eén hoódde óito gile, onorá incáalla suafor báki óiba. E hotálla mor báiyain, aziya zodi onorár uggúa fua zodi háñzi zaitoi, onorár uggúa zodi báiboin duizon háñzi zaitoi bóli, onorár dilor mazé ki guzorito? E hotálla onorá video waré cúru óite loi ahíri foijjonto saibá, saiyóre onorá bec bec video wa share goríba. Kiyólla like no goillé no goró, comment no goillé no goró, lekin onorá bec bec share goró. Kiyólla zar baf mar fuzzígún háñzi giyói, ítarar dilor mazé hondilla ocánti, hondilla perecani loi, ítarattú ek ek minit, ek ek second zargói de iín hondilla zadde yián ítara zane, uore Allaye zane. E hotálla añár adoror báiyain, zodi onorá ze honó báiyain de zodi lot faiyó, fuainnúnoré deikkó, eén hoódde óito gile, please ei nombor gán mazé, zibá niki display mazé dehóra, ibár mazé onorá contact goríyoré báiyoré onorá háte háte gosái diba. Ar zodi Háidarabador baáire óiye de óile onorá ei nombor ibár mazé contact goríba. Ze ziyót faiyó yían mazé fuainnún rakíyoré ei nombor gán mazé onorá call goríba bóli aññí becá beci ummid gorír. Ar zodi onorá Muhammad Mujib Facebook page waré follow goríba, ar YouTube mazé zodi deikkó eén hoódde óile subscribe goríba, bell icon oré dabai diba, zeéne niki video upload goillé motor onorár hañsé foóñse fán. Mujib 786 HYD, íba óiye de YouTube channel, íbaré onorá subscribe gorí rakíba. Ar ziín niki fothú mazé dehóra, video mazé fothú, báiboin dunúzon haliyaloti añzi giyói. Acá gorí onorá báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.